こんにちは、佐々木です。よろしくお願いします。社長、部長、係長、班長、従業員までよろしくお願いします。佐々木、バイト、ジャパン、皆さん元気ですか？ご苦労様でした。仕事は今ね、定時なんですけど、よろしくお願いします。ちょっと、みんな元気ですか？みんなお体大事してください。今はね、寒いだからね、よろしくお願いします。佐々木は、頑張りますね。夢ありますなんだけど、待ってます。負けない。佐々木は、簡単負けるのつもりじゃないんだから、よろしくお願いします。今ね、全部の群馬県、全部の日本は行きますね。みんなのおかげで、佐々木は生きてますね。ありがとう。心から感謝します。よろしくお願いします。これからサウナ行きますね。サウナ。わー、美味しい。明日からダイエットね。ダイエット。佐々木はみんな、美味しい。明日からダイエットします。一緒に、お仕事ね。幸せです。佐々木が幸せです。どんな悩みしても、佐々木は負けないの女からね。ほとんど私はね、12月の、28日は仕事終わるんだけど、だから29日から、1月の8日まで、9日までかな、多分と思うんだけど、私は東京行きます。広島行こうかな。行きます。よろしくお願いします。遊び場ね。ちょっと、長い休みあるんだけど、だから東京か、広島行きます。皆さんは、佐々木、デイブだから、わかりません？元気だね。元気。Hello po, good afternoon po sa inyo lahat. Ako po si Sasaki. Tsaka pangit po. Kamusta po kayo? At thank you po kay Sir Randy Magleo ng Philippine Air Force po. Yes sir, I salute you. Maraming pong salamat sa inyo sa ito po, talagang ayaw niya pong bumaba ang ko. Maraming pong salamat. Kayo po naging inspirasyon ko po at wag po kayong bibitaw sa inyong pangarap. Mangarap po tayo dahil pag wala po kayong pangarap, dyan na lang po kayo sa bahay. Hindi po pwede mangyari yon. Kasi po, kailangan po natin magpawis at magtiwala ka po sa inyong sarili. At ganun nga po, ito po ako at wala po kami ng overtime. At pero po sa December 29, start na po ng halos buong Japan holiday na po. Pupunta po ako ng Hiroshima or Tokyo po para po mag-vlog para mapanood nyo mo. At maraming pong salamat kay Sir Randy Magleo po sa inyong mother at sa Pangasinan, San Carlos po. San Carlos, Pangasinan, baliktad. Pasensya na po kayo. Ang Tagalog ko minsan hindi ko rin po maintindihan po. At sa aking pamilya po ng Abaygar family, Olongapo, Bataan, Paranas, Texas, London, Japan, kung saan pamampumpanig at tsaka po sa aking pinsan po si Police Major Jerry Abaygar, ang aking pong pinsan din si El Abaygar po. Suportahan nyo po, ipalo nyo po sila at maraming pong salamat kung ano po ang tagumpay ko po dito i-announce ko po sa inyo at ang tawag po nila sa akin ngayon Paito Japan, Sasaki wane Itsumo genki da kara ne. Douzo no. Ne. Ne. Subarashi. Wow, ikimasu ka. To ikimasu ne. Uwa, sugoi. Nanka aru ne. Chotto ne. Pura da kara ne. Ikimasu ne. Sasaki wa samui suki. Natsu wa あんまり好きじゃないね。いつもめまいだからね。佐々木は上半期間だからね。よろしくお願いします。minasang no, Grace, sa aking mga kaibigan po, sa Watanabe, si Inumura-sang, Noboru-sang, marami pong salamat po. At ito po. Wow, laundry ka. Tissue. よろしくね。まだ時間かなね。すごい。コインラウンドリーあるか。
すごいわ。日本素晴らしいね。ありがとうございます。日本来ましたと、本当に私の家族はよろしくお願いします。私の宝物ね、子供、娘とお子さんね。男の子。ね。うわー、すごいわ。ね。いいかなこれ。すごいわ。皆さんはね、群馬県だからね、幸せです。食べ物は美味しいだからね。うわー、見えますかね。YouTuber だからね、何かいろいろやってないとダメですよ。分かってください。佐々木はほとんど時間の関係だけもうそろそろ終わりですね。お時間で。みんなのおかげでもう本当に、高いなってるからね。みんなの応援の方は本当によろしくお願いします。ありがとうございます。忘れないのことね。佐々木は、ありがとうございます。ありがとうしかいないね。応援じゃないでもしょうがないですけどね。よろしくお願いします。佐々木は、佐々木だから元気だね。わー、何それ。うわ、すごい。すごいわ。居酒屋かな、読めねえけど。きれい。わー、すごい。おいしい。すごい。これ東京行きますかな。どこ行くの？品川かな、秋葉原かな。行きますね、東京。もう少し待っててください。今は、この前はほとんど残業は本当に4時間残業か3時間半残業毎日なんですけど、今ね、ほとんどね、ゆっくりしてるからね。でも仕事は愛してます。遊びはいいけども、やっぱり仕事はね、一番はからね。そうです。いいね。わあ、すごい。いいね。いい。今日これからサウナ行きます。サウナちょっとねリラックスするからね。日本素晴らしいです。綺麗です。皆さん来てください。群馬県綺麗。日本本当に素晴らしいです。皆さんは朝でもこれでもずっとは死ぬまで頑張りましょうね。負けない。私ももっと負けないです。ありがとうございます。
またね、よろしくお願いします。これから、ラウンドリーラウンドリーじゃない、サウナ行きます。よろしくお願いします。またね、ありがとうございます。よろしく、どうも。